Baik, kita kembali bersama di Rampai Pagi untuk pertemuan kita pada hari ini ya. Masa itu berlalu tanpa henti, tidak menantikan kita dan ia akan terus juga bergerak ke hadapan. Yang menjadi tanda persoalan kita pada hari ini, berapa lama masa yang diperlukan untuk mengubah hidup seseorang itu. Jadi kita percaya tajuk ini ada kaitannya dengan suasana kita memasuki tahun baru 2025. Tepat Namun sekali. terlebih dahulu kita persilakan bersama dengan narasumber kita. Dan bersama dengan narasumber kita pada hari ini Yang Mulia Tuan Rusli bin Bujang selaku konselor profesional. Assalamualaikum Tuan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabarnya ni? Alhamdulillah. Baru jumpa dia. Baru berjumpa ni Di Tuan. sini sudah. Ada yang berubah Tuan. Itu yang berubah sebetulnya tahunan ya. Baik, Tuan, cukup menarik dengan pertemuan kita pada hari ini. Ia menyentuh tentang satu perkara yang mengupas dan juga memaknai isu semasa dari perspektif sains sosial kita ya. Berapa lama masa yang diperlukan untuk mengubah hidup? Jadi kami percaya juga dengan adanya pengongsian tersebut ianya akan dapat diterangkan oleh Tuan dengan lebih lanjut. Apa sebenarnya yang ingin diketengahkan dalam tajuk ini? Okey, alhamdulillah. Terima kasih Muhammad. Terima sekali saya ucapkan terima kasihlah pada pihak TV khususnya Rampai Pagi lah. Ini sudah berjam selesai. Saya sudah memasuki tahun yang ke-6 Ya, alhamdulillah. Segmen saya tadi sejak 2020. So ini sudah masuki tahun ke-6. Pasal 20 tu masuk juga kan. 21 dan seterusnya. So dua kali setiap bulan lah. Ada 24 siri kali 6. Ada 120 siri sudah alhamdulillah. Dan dalam seperti yang Mama katakan tadi itu dalam segmen Bisaya Tahtu ini sebenarnya saya itu mengupas isu-isu semasa itu daripada perspektif sains sosial, perspektif psikologi, kaunseling apa itulah. Isu-isu semasa. Dan tapi kenapa ianya terbisai tahtu itu sebab saya sebagai ahli psikologi, sebagai ahli sains sosial, macam perkataan bisai tahtu itu saya sangat ada magicalnya Pak. Ada tarikan yang tersendiri Pak. Dalam bahasa Brunei kalau dalam bahasa orang dalam kerajaan dalam mana itu bisai tahtu ya macam hujung kepada satu mutual understanding, pemahaman bersama dengan penuh hikmah, dengan penuh kebersamaan, dengan penuh kekeluargaan apa tapi saya tentunya mungkin boleh berubah pulang kalau intonasi yang penyampaiannya saya maksudkan itu pentingnya untuk kita ni selalu bersangka baik dengan apapun keadaan ataupun selalu berfikiran positif ataupun yang sering saya sebut dalam segmen ini pentingnya untuk kita ni mempunyai growth mindset mindset yang selalu mau ingin berkembang. So bisa tahta tu itu suatu saya kupas dari semasa ke semasa itu isu-isu tertentulah bukan untuk tujuan mengajar ataupun menggurui penonton-penonton tapi untuk berkongsi saja mana yang bersesuaian diambil kalau tidak diambilkan sama diambil pengajaran saja. So pada pagi ini sesuai kita ni masih lagi berada di tahun baru masuk di minggu kedua. Betul. Jadi saya ingin perkatakan sesuatu yang selalunya tahun baru ujung tahun awal tahun ini selalunya kita akan berkata tentang resolusi tentang azam. Jadi semua itu sebenarnya ini ada kaitan lah. Kalau kita ni punya sesuatu azam, kita ni punya sesuatu resolusi tahun baru dan ia sebenarnya ada kaitan dengan tingkah laku kita ni, ulah kita ni. Itu tu yang menjadi pertanyaan, berapa lama sebenarnya kalau kita ni mau mengubah sesuatu perubahan apa ni berapa lama sebenarnya ia mengambil makan masa sehingga ia benar-benar menjadi sebahagian daripada kehidupan kita ni itu. Berapa lama? Seminggu, sebulan, setahun? Itu yang menjadi pertanyaan nanti. Dan bila saya macam berbincang-bincang lah, ada satu kesalahfahaman. Pasal ini ada kaitan juga dengan kajian yang terawal lah dalam bidangannya yang beritahu secara umumnya ketani ini boleh berubah dalam masa 21 hari punya. Apapun saya aku mau menjadi misalnya untuk mengurangkan screen time misalnya masa ketani dengan screen. Kalau dulu sampai 10-12 jam dalam sehari, ini yang mengurangi tahun ini untuk 6 jam saja misalnya lah. So
Kita untuk tadi benar-benar mengubah tingkah laku itu berapa lamanya? Kita yang tadi kajian ini awal-awalnya banyak mengatakan 21 hari boleh kata ni sudah berubah daripada tabiat kebiasaan yang lama ni kepada kebiasaan yang baru. Tapi itu tu ini mitos lah, satu macam anggapan umum, tapi sebenarnya indah tu kurang tepat dah sebenarnya. Kenapa sebenarnya ia ada kaitan pasal ada kajian tahun 1960-an dulu Dr. Maxwell Walsh yang ini buat kajian dalam kalangan orang itu yang menjalani plastic surgery, okay, macam ya hidungnya itu kan mungkin desainnya hidungnya itu apa tu. Jadi rata-rata pesakit-pesakitnya tu ia baru dapat menerima kan perubahannya tu selama dalam 21 hari. Itu selepas itu, so ia mendapati pesakit yang pertama, kedua, ketiga dan seterusnya. Ternyata diorang ni rata-ratanya dalam 21 hari itu ia sudah merasakan selesa sudah dengan keadaan selesa dengan keadaan yang barunya itu. So sehingga Dr. Walsh ni tadi yang mengatakan untuk kita ni berubah mempunyai tabiat baru, ia akan makan masa 21 hari. Tapi tentu sebenarnya indah juga. Indah. Itu ni macam ada salah faham lah. Salah faham. Itu disebabkan kajian itu dia. Kenapa ia 21 hari ni? Pasal dia macam 21 hari genya. Indah lama tu. So kita ni mudah untuk menerima. Mungkin 21 hari saya lebih mudah percaya. Sebab ia masanya pendek. Tapi walaupun pendek tapi achievable lah. Dapat kita capai dan mustahil mencapai. Jadi kita ni terdorong untuk 21 hari saja ni mudah kita dipercaya ada keadaan tu. Tapi sebenarnya kalau 21 hari itu oversimplification lah, terlampau memudah-mudahkan sebenarnya. Sehingga kalau kita ni menjalani membentuk tabiat baru, tiba-tiba selepas 21 hari kita ni dah dapat mencapai perkara itu. Jadi itu akan mendatangkan macam-macam tak. Kita ni mungkin murung, merasa kecewa dengan keadaan kita ni tadi disebabkan oleh oversimplification ini tadi. Jadi itulah kenapa saya ingin perkataan tadi berapa lama sebenarnya kita ini untuk membentuk habit baru inilah dalam kehidupan kita ini. Alhamdulillah. Jadi sangat menarik sebetulnya kalau kita akan membincangkan mengenai perubahan kehidupan kita ini dalam masa yang seperti contoh dalam setahun ada 365 hari ataupun 366 hari. Dan seperti yang dikongsikan tadi oleh narasumber kita dari kajian-kajian tertentu ada 21 hari. Jadi dari pakar psikologi sendiri apa yang sebetulnya mempengaruhi antara faktor-faktor yang tertentu? Okey, terima kasih Ustaz. So itu sebenarnya 21 hari itu bergantung kepada individu dan bukan sebenarnya 21 hari saja. Untuk perubahan itu berlaku bergantung macam-macam faktor. Termasuk faktor individu, faktor persekitaran, faktor pemikirannya, sampai macam-macam faktor. So untuk adakah kajian yang benar-benar membuktikan ketentuan ini boleh berubah dalam tempoh tertentu? Ada. Ada satu kajian lain tadi yang mengkaji selama 12 minggu dalam kalangan 96 orang peserta dibaginya tugasan barulah ataupun untuk menjadikan habit baru itu. Dan ternyata selama 12 minggu itu diorang tu dibagikan tugas-tugasan. So, ternyata kajian itu mendapati orang ini berubah kepada keadaan yang diinginkan itu tadi, perubahan yang tadi itu antara 18 hari ke 254 hari. So, artinya boleh sampai ke 6 bulan lah. Tapi secara umumnya 66 hari. Kalau di average lah di puratannya itu 66 hari. Dan mungkin yang tadi 2 bulan lah tu. Tapi dalam konteks agama pun ada juga kaitannya. Satu, kalau tadi disuruhnya disuruhnya amalkan 40 waktu misalnya. 40 waktu itu artinya 8 hari tu, 5 tu. So itu tu ini dikatakannya habit formation, pembentukan habit baharu tu. So kajian itu tadi mendapati ternyata secara umumnya sebenarnya ya 66 hari kita ni. So kalau kita ni mau mengubah sesuatunya, ada resolusi baru, ada inginan baru. Kita ni mau melatih anak-anak misalnya satu perkara habit yang kecil misalnya di rumah untuk memanyap, mengemas katilnya sendiri, ruang tidurnya sendiri ya. So kalau dapat tadi memastikan ini membuat selama 66 hari, insya-Allah itu akan menjadi habit yang akan terbentuk sendiri lah. Okay, artinya kalau ini membuat pada hari itu itu akan macam merasa kurang. Tapi tentu ya salah satu tipsnya tu kalau tadi mau benar-benar melakukan perubahan, mulakan dari perubahan yang kecil saja dulu. Jangan dulu manyap semua bilik tidur tu, mungkin membuka menutup tabir saya dulu. Tiny habit dulu. So kalau ini dibuat selama 66 hari,
yang ikut kajian ini tadi. So insyaAllah akan menjadi habit ya. Sepanjang masa lah tuan. Panjang masanya itu lebih panjang. Itu panjang masanya itu 66 hari itu tuh. So artinya dalam menurut psikologi ini tadi ia yang 21 hari tadi itu ataupun berapa sebenarnya indah sama antara individu dengan individu ini. Ada yang mudah, ada yang cepat menerima, ada yang lebih lambat untuk berubah apa tadi tu. So artinya, tapi yang penting tadi menerima proses-proses yang berlaku dalam kita ni menghargai, kita ni maknai, kita ni benar-benar kita ni hayati proses yang berlaku di dalam itu. Bukan hanya hujungnya ni aku mau jadi aninya. Dah kadang-kadang kalau tadi mencapai sini ni indah tercapai. Aku mau nombor 1 misalnya. Periksa aku tahunan ini. Tiba-tiba yang nombor 2. Pun itu boleh jadi kecewa tu. Suatunya bukan ani yang dicampainya, tapi prosesan, perjalanan yang perlu dihargai jatuh tu. So bila dapat umur prosesan yang betul, apapun hujungnya tu. So itu antara ani lah. So macam itulah faktor dari segi psikologi itu mendapati macam itu sebenarnya. 66 hari sebenarnya, bukan 21 hari itu. Secara umumlah 66 hari, tapi kalau yang ini antara 18 ke 254 hari. So itu insyaAllah perubahan itu kalau berlaku dalam tempoh itu insyaAllah akan bertahan lama lagi. Dalam segmen bercerita itu, berapa lama masa yang diperlukan untuk mengubah hidup seseorang berkenaan? InsyaAllah kita akan bersama lagi dengan Tuan Rusli bin Bujang untuk berkongsi kepada kita pada hari ini mengenai dengan segmen berkenaan berapa lama masa yang diperlukan untuk mengubah hidup seseorang. Ini juga terpulang jika sesuatu itu dalam diri seseorang itu sendiri, Tuan ya. Bagaimana pula jika ia ingin mengubah hidup seseorang itu? Adakah juga memerlukan 66 hari ataupun kurang atau lebih daripada waktu berkenaan? Sebenarnya ya sama tu 66 hari, 21 ke 66 hari tadi sebenarnya ia lebih pada panduan kata ni. Okey. So kalau 21 hari itu macam kata ni ini tadi oversimplified, terlampau disingkatkan, dipermudahkan. Tapi sebenarnya secara umum ini tadi 66 hari artinya ketani sendiri ataupun orang lain. Ia tak garis panduannya tu. So dalam tempoh 66 hari itu kalau kita dapat bertahan dengan habit, dengan tabiat, dengan kebiasaan baru yang ketani inginkan, so insyaAllah ia akan bertahan lama. So di ketani sendiri ataupun orang di sekeliling ketani. Jadi adakah ianya perlu berterusan, Tuan? Ataupun kadang-kadang manusia ini nya cuti Koreaninya. Hari ini apa ni kalau limut sekejap, limut sekejap ataupun cheat day-nya hari ininya. Bagaimana? Adakah itu juga boleh menjejaskan perubahan seseorang itu? Sebenarnya kalau dalam agama tu ada kalau sembahyang kalau limpas di kata aja apa. Artinya secara umumnya sebenarnya katanya sebaik-baiknya katanya perlu ikuti rutin yang sudah katanya tentukan itu. Sebab katanya ada kehilangan satu miss atau itu sebenarnya ya seolah-olah macam katanya reset semula. Suatu mungkin menjejaskan secara psikologi. Tapi sebenarnya itu jangan terlampau aku mesti buat hari ini dah boleh miss misalnya. Suatu terlampau fixated tapi terlampau mindset kita itu terlampau terikat dalam keadaan itu sebenarnya tidak apa-apa, tidak apa-apa lah. Tapi tentu yang dah sengaja yang kata ni misalnya itu sebenarnya kajian mendapati indah akan menjejaskan tingkah laku katanya dalam jangka masa panjang. Yang penting katanya ada niat, ada intention katanya untuk melakukan perkara ini secara berterusan. Alhamdulillah. Jadi sebetulnya sangat menarik bagi diri saya lah kerana ia berkenaan dengan perubahan. Seperti saya sendiri, saya datang ke daerah Brunei Muara ni memang ada perubahan lah dalam kehidupan saya. Jadi apa yang ingin saya tanyakan kepada Tuan sebetulnya, apa yang menjadi satu cara ataupun tips untuk diri kita sendiri sebagai seorang individu untuk mengetahui perubahan itu adalah suatu perkara yang baik untuk diri kita ni ataupun suatu perkara yang mungkin akan memusnahkan diri kita ni. Apa antara tipsnya? Mungkin dapat dikongsikan. Okey, terima kasih. So perubahan ini sebenarnya ia perlu dalam kehidupan kita ni. Yang dah berubah itu sejak perubahan itu sendiri. The change itself. Maksudnya ya untuk kehidupan tadi perlu ada berubah. Even ini paling mudah daripada yang macamnya. Saya pindah kemari misalnya. Dari sini kemari perubahan kecil. Satu perubahan kecil pun itu akan ada kesannya dalam kehidupan kita. Ini kena panggil butterfly effect. Butterfly effect ini kan cerita kalau yang menyebabkan saya kerasaan kan tu anginnya indah juga kali itu. Tapi tak kalau ikut kajian butterfly effect ini kupu-kupu yang berada jauh di South America misalnya ya mungkin butterfly effect-nya mengibaskan sayapnya tu dalam tempoh masa tertentu 6 bulan mungkin cuma tu kan ia akan
create angin-angin, bahkan akhirnya menjauhkan akibat taufan di sebelah sini. So sampai macam itu. Artinya maksudnya kan kajian ini ya, perbuatan kita ni, perubahan yang kita ni buat itu, no matter how small, walaupun kecil manapun, ia sebenarnya akan memberikan pengaruh kesan. So saya perhatikan di sini pun di sampai pagi pun ada perubahan. So ini akan memberikan perspektif baru arah kata ni, mengubah pandangan kata ni, memberikan sudut pandang baru tentang kehidupan. Dulu kita ni misalnya melihat perkara ni masalah ni payah ni. Tapi kalau kata ni ubah perspektif kita ni, ia akan memberikan input perspektif baru. Cuma anda kita melihat kehidupan ini dengan lebih fresh lagi. So balik semula pada soalan tadi itu, sebenarnya ada yang perlu kita difahami itu sebenarnya ia perlu, yang pertama perlu kita ni macam mulakan daripada yang kecil jangan terlalu dahaga kan untuk melakukan persembahan yang besar-besar. Yang kecil saja dulu. Kemudian ia perlu konsisten dan berterusan tadi ya. So saya ambillah itulah saya ni saya melihat daripada perspektif psikospiritual. So maksudnya psikologi campur kerohanian kita ni juga. So kalau hanya psikologi ni malah sudah dikupas oleh dunia barat dan sungguh-sungguh cuma tu doang maju dalam bidang psikologi, tapi minta juga ada menyelesaikan masalah dalam dunia ni. Orang mengalami depression, berapa banyak orang anxiety apa. So artinya tadi sini tak masuknya ni input agama ni. So saya cuba mulai daripada perspektif agama. So artinya kena perubahan yang kalau katanya benar-benar mengikuti ajaran agama kata ni, contohnya bangun awal pagi. Kalau saya bangun awal pagi ni cuba tak pukul berapa sepatutnya kata ni bangun. Kalau nyata di pukul 6 belum lagi awal tu. Itu biasa. Pukul 4. Kata ni lihat ikut agama tadi subuh. Subuh sekarang ni akhir sedikit pukul 5:12-an sudah 5:11 waktu subuh. So kata ni bangunnya tapi ada juga sebab-sebabnya tu. Ya mungkin awal makin akhir itu. So the tips is bangun awal. Kalau bangun awal tu artinya kita ni perlu bangun sebelum subuh kan, tadi disuruh lagi bertahajud apa kan. So kalau perkara yang kita ni buat bangun awal ni saja itu akan memberikan perspektif baru arah kita ni. Bangun awal itu saja tadi. Sebabnya ambil tak kata dia boleh bangun, biasanya orang bangun pukul 6. Kalau tadi pun pukul 4 setiap hari kita ada 2 jam ekstra setiap hari. Seminggu ada 14. 2 minggu katanya kita ada sehari ekstra. Orang ada 7 hari katanya ada seolah-olah ada 8 hari. Sebabkan oleh bangun baru ni tadi. So kalau benar tadi ikut dia itu tu. Dan yang kedua tadi bangun awal tu. Ini yang habit yang saya sendiri lakukan setiap hari. Tapi yang penting kita ni perlu melakukannya secara conscious, secara sadar. Kita ni mindful. Kita ni benar-benar kata ini memaknai semua tu, bukan hanya autopilot, maksudnya membuat saya tanpa ada kesadaran. Makan pun makan saja. Tapi kalau kata ini makan dengan mindful kan, menikmati rasanya cuma kadangnya akan mempengaruhi kita ni. Satu bab lain gitu. Tapi tadi yang pertama cerita dan saya pengalaman pribadi saya yang mengubah kehidupan saya itu pertama tadi bangun awal. Okay. So alhamdulillah saya setiap hari itu boleh tu tahajud itu boleh 11 rakaat tu. Kalau sepanjang hari itu tadi yang kedua tu. Yang kedua kalau tadi ikut tadi tipsnya tu sembahyang kata ni tu solat tu. Cuma solat tu saya ia tetap ibadat saya bukan mau melihat daripada aspek ibadat. Saya mau melihat pada perspektif psikologinya kesan faedah positif daripada ibadat ini. Jadi itu sebenarnya mengatur kehidupan kita ni. 5 kali kita dibuat dalam sehari. Itu kita panggilnya segmented intending. Kita ni meniatkan, kita ni mengaturkan kehidupan kita 5 kali sehari. Tambah lagi dengan sunat ada 11 atau 17 rakaat. Tambah sunat lagi kalau 2 4 rakaat ada 18 lagi. Kita tahajud tadi 11 rakaat. Rupanya kalau ditotal semua ada 50. So 50 rakaat tadi kalau kita dibuatkan ya dalam hisab merah itu. Itu sebenarnya mengaturkan kita ni secara fizikal. So itu habit yang kedua tu. Yang ketiga ni saya ingin kongsikan juga yang pernah dibuat interaksi kita ni dengan Al-Quran. So maksudnya saya interaksi itu kalau orang putih dibuatnya journalingnya. Tu apa tu journaling saya. Tapi kalau kita dibaca Quran itu jauh lebih baik Sebab kalau katanya maksudnya saya interaksi dengan Quran atau kata ni membaca dan cuba memahaminya. Membaca itu saja pergerakan mata kata ni untuk bergerak ke depan itu kata ni perlu membaca 4-5 ayat ke depan pasal untuk meluruskan tajwidnya, sebutannya, makhraj apa ni kena. So bila kita ni buat satu interaksi itu kita ni buat sepanjang hari, kita ni tetapkan jadikan habit. Kalau macam saya mesti
dalam sehari itu saya boleh cover ya sejus 120 30 muka surat. So insyaallah alhamdulillah sebulan itu saya boleh khatam 1,5 kali khatam. Jadikan habit, jadi kebiasaan. So tiga ini yang saya kongsikan itu tadilah. So dan sebuting lagi kalau yang penting yang ingin saya sebutkan perubahan-perubahan yang perlu tadi untuk mengurangkan tadi punya screen time kita ni. Screen itu maksudnya termasuk telefon, laptop, komputer, TV semua. Kita ni kurangi lah. Alhamdulillah ada dalam Google dalam mana tu ia boleh memonitor, memantau penggunaan katanya itu berapa. Betul. WhatsApp berapa jam tadi gunakan dalam minggu itu. YouTube berapa, ini berapa. So kita kata ni secara konses cuba lah tu. So kalau mau lagi ambillah, kalau macam saya ambil apps daripada Quran, saya ingin mau ia naik ke atas sekali itu, nombor 3, nombor 2 dan nombor 1. So itu ini adalah contoh-contoh habit yang perlu kita ni buatlah. Saya nak mulai dari perspektif barat saja, tapi tentu kalau tadi buat semua ni, bila tu of course daripada yang saya tadi tu bangun awal, solat, baca Quran dan kurangkan screen time gitu. Itu dah tips habit yang I think saya rasakan perlu kita dilakukan pada masa sekarang inilah. InsyaAllah. Jadi antara kepuasan bersama dengan narasumber kita itu Yang Mulia Tuan Rusdi bin Bujang kongsikan kepada kita cukup menarik juga. Semoga ia bermanfaat dan dapat kita praktikkan walaupun sedikit itu pun sudah memadai. InsyaAllah sedikit-sedikit lama-lama jadi bukit. InsyaAllah. Baik, di pertemuan kita pada hari ini Tuan, di kesempatan ini mungkin ada sedikit rumusan ataupun renungan bersama kepada kita semua antara caranya untuk kita ini menurut Tuan dan juga apa bahan renungan berharga buat penonton Bisai Tatu untuk kali ini. Pertama, Bisai dah mulakan dia. Secepat mungkin. Jangan lagi tunggu besok, nanti karang bulan depan jangan tunggu macam tu. Yang pertama ni buat kalau orang katanya mulakan awalan ni, start today So artinya dia perlu kita menunggu sempurna, kita ni menunggu tunggu tak ada motivasi kerang baru tak adanya. So ada penungguan katanya ni akan menjawabkan dia lagi makin terpulang, melambatkan terpulang. Itu yang pertama. Yang kedua, fokusnya kita ni pada sistem, bukannya ataupun prosesnya saya tahu, bukannya ujungnya ni tadi. So dalam kehidupan kita ni bila kita ni melihat kepada hasilnya ni itu akan memberikan kesan yang sampingan kepada diri kita ni bila kita ni dah mencapai. Tapi kalau kita ni proses melakukan yang terbaik, yang lurus, kita ni semayang misalnya, prosesnya itu adalah berdiri kalau zuhur 4 rakaat. So dalamnya ada tadi berdoa, ada zikir, ada dan sebagainya. Bila kita ni proses itu serahkan Allah Taala punya kerja untuk memberikan tadi achievement kita ni apa tu. So artinya yang kedua ni fokus kepada proses satu tadi, berikan hargai proses yang kita lalui itu, jangan terlampau tertumpu kepada hujungnya itu saja. Yang ketiga ni tadi perlu menerima keadaan tadi itu seadanya, jangan terlampau menunggukan kesempurnaan saja. Hanya tadi dah boleh miss ni, nanti tak lagi tahun depan. So kalau miss sekali saya tidak apa-apa, ia tidak akan menjejaskan tingkah laku untuk kita ni untuk jangka masa panjang. Yang penting kita ada niat, ada konsisten, ada hasrat untuk meneruskan secara konsisten. Dan kelimanya tu need to be tadi perlu baiklah kepada diri kita ni sendiri. So artinya maksudnya baik kata sendiri itu kita ni berikan renungan kepada diri kita ni sendiri untuk menjadi lebih baik pada selalu saya sebutkan di sini perkara ni pasal dia sangat bagus untuk analoginya tu. So maksudnya kain lebih baik kepada diri kita ni sendiri itu perubahan yang kita inginkan ni sebenarnya adalah untuk membantu memperbaiki diri kita ni sendiri. Nyanyi Rumi itu kan Jalaluddin Rumi. Yesterday I was clevernya. I want to change the whole world, but today I'm wise and I want to change myself. Kelak marinya aku ni pandainya, dan aku mau mengubah dunia ni. Itu bukan itu. Tapi harian ni aku sudah menjadi lebih bijak dan aku mau mengubah diriku sendiri. So artinya perubahan apa tadi ni? InsyaAllah kalau kata ni apapun bentuk perubahan, habit yang kita ni bentuk baru tadi. Kalau kata dilakukan selama antara 66 hari average ni tadi, so insyaAllah kalau kata di maintain selama 66, insyaAllah salah satu yang akan secara otomatik menjadi tabiat baru kata ni untuk tahun 2025 dan insyaAllah seterusnya. Alhamdulillah. Jadi sebetulnya sangat menarik sebetulnya tajuk yang sebentar tadi kita bincangkan mengenai berapa lama masa yang diperlukan untuk mengubah hidup. Tapi apa yang sebetulnya yang ingin saya kongsikan juga, kalau diri kita ni sendiri jangan ada perkataan karang. Jadi jangan terkarang-karang. Karang aku ani, karang aku tu. Ada baiknya kita ni mulakan saja, kita ni cuba saja, kita ni on the spot atau saja buat. Apa kesudahannya mungkin tadi tidak akan tahu, tapi apa yang pasti
kebaikan itulah yang akan dikejar sebetulnya. Betul. Karang mengarang-garang sebuah buku. Baik, kita ucapkan terima kasih kepada narasumber kita yang mulia Tuan Nursi bin Bujang, konsul profesional. InsyaAllah Tuan di lain keluaran kita bersua lagi di segmen Bisaya Tatu yang lainnya. InsyaAllah, insyaAllah. Baik, itu Tuan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.